Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamuklat a amanu. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago. King keyang pamamilatan, idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat menatbus kaku. Sisisian ku mangapagbitkil masakit king lub ku ing sablang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, e na miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpisal, ampon tuntunan ku ing utus at parusa ning Padreng Kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yawad kung patawad keka. Layun naman maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Pamuklat a panalangin. Dios a Ginu mi, alang anggang pakalulu mu. Nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanuman, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Ban king upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka, at king kaluguran mung apostol at kekaming patulunan. Anung kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansingan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyata ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak, at king mipnung kababan lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang pikasalanan mi. Aduan mi iti alang-alang king lua nang kalugud-lugud mung malinis nung indu, at alang-alang king martiryung dikilan na ning patulunan ming Apostol Santiago. Layun apangaintuliran mi sana ing samban da ka't purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O binang tapat a disipulo ning Dibinong Maestrong i Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asyas ning keyang banal a Iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nula man karing karinan keting yatu, ding kekang deboto, ayan da ka at daralawan karing makamal mung relikya. Ipagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami ditmu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka, kagum da reting kekeng talasuyu, gagalang da ka, manga pagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayumu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit ning katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Manatili tamu pung makatalakad at matingid makiramdam king mayap a balita. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus, inaus nong mitipun king arapan na ring keyang 12 alagad, at dininan nong upayang makapanabi king marok a espiritu, at pakayap king sablang sakit ampon kapanandaman. Ding lagyu da ring 12 apostol, ila pin deti: muna i Simon, a mayayaus Pedro, ampon ing keyang kapatad i Andres, i Santiago a anak nang Zebedeo, at i Juan a keyang kapatad, i Felipe at i Bartolome, i Tomas at i Mateo ing talapaningil buwis, i Santiago a anak nang Alfeo, ampon i Tadeo, i Simon ing Zelote, ampon i Judas Iscariote, ing migtaksil bandang talwi kang Jesus. Tinubud nong lumwal Jesus deting 12 kambe ning panabilin: E kayu lulub king teritoryu da ring Gentil, ni e kayu lulub kung isanu pa mang balen ning Samaria. Bagkus, munta kayu karing melilinang tupa ning balen nang Israel. King pamaglakad yu, ipabalu yu king ing kayarian ning banua malapit nang miral. Pakayapan yo ring masakit, pasublian yong mie ring mete, uluan yo reng leproso, panabi yu la ring marok a espiritu. Alang bayad yung tinggap, alang bayad yu namang ipagkalub. E kayu bitasang magbakal gintu o pilak, o agyang mapilan mung perang tansu karing bulsa yu, ni kalupi para king pamaglakad yu, ni imalan a panalili king susulud yu, ni sandalyas, ni tukud. Ing talapagobra karampatan nang tanggap king keyang pangabiayan. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu king ditak a penandit, mipnung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin king kanamay aldo, siklaud tamu pu. O mapagagi ning patulunan, metung ka karing minuna nang pinili ning Ginung Jesus, ban maging keyang alagad, uli ning katapatan ning lub mu, keka na penibala ning Ginu ing ipalaganap me ing banal a ebanghelyo, at makipagkal karing Hudios king maling kasalpantayanan, at e pamipasuklab mamintu king utus ning Dios karing masyasalub a Hentil. Antimo ing depat mu karin king kayarian Espanya king minunang panaun. E pasabing kapasalamatan ing daraun mi pu keka, maligayang patulunan. Anti ning kinalat mung tenam karin king Espanya ing kasalpantayanan, deti, ila mu naman mitanam kaniti king mialiwang karinan, lalu na keti king balayan mi. Ipanigapu mi pu keka, ingatan mu sa pung manatili't misaplala kareting karinan iting kasalpantayanan a kekang penaral. E sa pu mayayalang kepapakanan ing kekang kapagalan. At busan mu ke sa pu king makalunus ming pangayalipan king pita ning laman. Papabalikan mung miyuman ing lub mi king pamanilwala kang Jesus, at king kapamilatan ning pamisakwil mi king kekeng sarili, at makaparating pamagsane king kabanalan, miras na ke sana king ligaya karin banua. Amen. Talakad tamu pu. Kagalayan kang Santiago Mayor. O nuan a Santiago, mipmung kaligayan king bansang Espanya at niting balayan, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus man tabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king bamung arapat, Espanya ya na ngan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King banang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung Lusuk wagas, bana kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun, lubus king buntuk mu, kildas ning pataram, uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi, ing kekeng amasdan, balayan ning Betis, keka yang lingapan. Kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binie mu keya, bokasyon lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie't kamatayan, ika pung aligan, malunus man tabe kekeng patulunan. Responsorio. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu, nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni, parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o nuan a Santiago. Ba ming apaintuliran a bangnan ding pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binie meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, a limuring king kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta. King keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nandumpo. ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabat ming nabangnan ing tune katahimikan alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Kasalpantayanan mi, saup mu mibie sa kekami, king bie at kamatayan, ikang alik at santungan, ikang sandalan ning kasalpantayanan, kang Jesus mu ke karalan, Ing bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, mantabeng parati kekatamu kapilan man. Amen. The harvest is plenty, but the laborers are few. Ask the master of the harvest for more laborers. In the seminary, we learn to live as disciples, sharing the journey with one another. Together, we are led closer to Christ. We journey together in deepening our relationship with the Master. And in seeking truth. We form our minds in faith and reason through reading, studying, and reflecting on the realities of life around us. Our learning fuels our mission in serving others and bringing them closer to Christ. We encounter the Master along the journey. This journey of formation shapes us as disciples in Christ. However, formation requires the support of the community, especially yours. The life and journey of seminarians are made possible through the prayers and generosity of people like you. Through your support, seminarians receive holistic formation and quality education that prepare them to serve the church. Support us as we listen and learn at the foot of the Master. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a oras pu kekayu ngan. Mayap a oras pu, Among. Tune pin ing Dios malugud ya, at inabe na katamu bilang metung a anak na. Inabe na katamu king keyang kayarian, ausan tamung pamilya. Karing penandit, pauli da ring kekatamung kakulangan, kasalanan, e tamu pangaintuliran iti kekatamung sisian. At king mipnung kapanisian, nga tamung sumabi, Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipadalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dinan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago king bugtung a anak mu. Ipagkalub mu naman sana, alang-alang king keyang pamamilatan king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, mabibie ampo magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Ginu, ipakit mu king ika pin ing pastul ding kekang memalen. Lipat ning manuknangan lang dili-dili ra king libutan ning kagubatan, atin pa naman gabun a mataba a makapadurut karela. Paintulutan mu lang munta at makapangan king malabung nang pastulan ning Basan at Gilead, antimo ing king milabas a panaun. Gawa kang mala para kekami, antimo ing depat mu kanitang lilwal mu kami ibat Ehipto. Ala nang Dios anti keka. O Ginu, patawaran mo ring kasalanan ding kekang memalen a mitagan. E manatili kabang kaba ing mua mu, nune matula mung papakit kekami ing ala mung kupas a lugud. Maging mapaglunus kang pasibayu kekami. Damusakan mo ring kasalanan mi, at yugse mo king kalalaman ning dayat malat. Ing katapatan mu at ala mung kupas a lugud, ipakit mu karing kekang memalen, ding palipi nang Abraham at Jacob, antimo ing pengaku mu kanitang minunang panaun karing pipumpunan mi. Ing amanu ning Ginu. Salamat pu, O Dios, aleluya. Salamat karing kekang amanu. Ilang sikanan, ilang bie. Salamat pu, O Dios a Ginu mi. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ulitan taya pu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. O Ginu, pepakit kang maganaka king kekang balayan. Binalik mu king Israel ing sablang kasaplalan, ing kasalanan ding memalen kekang pepatawaran, kekang kelingwan sabla rang dewakan. Leko mu ing sabla mung kasbu, peparimla mu ing mua mu, mikakaluku. Pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. O Dios a tagapagligtas mi, kekang lingap ibalik mu kekami. Kalingwan mu ing paginakit mu kekami. Manatili ka waring mua kekami kabang kaba. Ala na waring kapupusan ing kekang mua. Pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalik mu na kekeng sikanan, ban ikami ngan masaya ra kang purian. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung alang kupas. Saupan mu ke sana at iligtas. Pakibat. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ding amanu mu, O Ginu, espiritu la at bie. Atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, dinatang ya i ima na ampong ding kapatad na. Manenaya la kilwal, buri deng akasabi ing metung karing atyu karin, ngana kang Jesus, "Atyu la king lual di ima mu ampong ding kapatad, buri da kong akasabi." Dapot nganang mekibat Jesus, "Ninu wari i ima ku at ninu wari ing kapatad ku?" Tiru na la king gamat na ring keyang alagad at ngana, "Oyni i ima ku at ding kapatad ku. Ninuman ing tutupad king kaburian nang Ibpa kung atyu banua, iya ing kakung kapatad at kanakung ima." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kumusta na ko pu? Inyang pa lub ku keni, aga na kaku tuluy. Inyang yaku pa ing makalukluk pu ken kanita. Maralas pu, banda ku pu keni. Patse mitauli ku, maralas pu, atyu ku keta king lual. Neng misan pu banda keni, uling taga San Juan ne pu ku, anya pin keni na ka mu miraras. Malagad ing atyu ku ken. Pero masaya na nung nukarin mibalik at mibalik keti. Ban kanita, kambe na ning komunidad ning parokya nang Santiago Apostol, iya pin itang ing pasalamat kapamilatan na ning kayang kapiesta. Payalala. King panlalawe ning kasalpantayanan, mikakapatad tamu ngan. Aganaka ke pu itang metung Department of Tourism advertisement. Ita pung nyang misan atin pung foreigner at kaybat maglakad ya pu king metung a lugal papunta ya ketang falls at kaybat na nita, atin pung mamangan ketang siping na reta pung pamilyang atyu karin. Itang ima ngana ketang foreigner, nganang makanyan, "The fish are eating, so should you, anak." Mamangan la ring asan, agyang ika, anak, mangan ka mu naman. Kaybat, inyang pauli la, uling atin lang kayabe, tour guide, kitang na, "What is anak?" At pekibat na, "My son." Me-touch ya. Uling akit mu, agyang atyu ya Pilipinas, E na la kapilidu, e na la kakomunidad, tinuring deng anak. Ing pamilya, e ya mu tungkul king kapilidu, e ya mu tungkul king kadaya. Pwede ya mu naman ing kayabe kasalpantayanan. Ding sabla, pwede lang ituring kapatad. Ngana ning kekatamung ebanghelyu, ninuman ing tutupad king kaburian nang Ibpa kung atsu banua, iya ing kanakung kapatad, iya ing kanakung ima. King panlalawe kasalpantayanan, mikakapatad tamu ngan. Ing Dios iya ing kekatamung Tata, i Jesus iya ing kekatamung kapatad. Nanu kanu ing pamialiwa na ning metung a DSWD worker ampo pa ning metung a madre? Parehu la mung susuyu, parehu la mung sasaup. Nung sakali anak la reta, parehu lang sasaup kareng anak. Pero nanu ing pamialiwa? Ing akit mu, ing DSWD worker, legally and officially, anya gagawa na, uli na ning gobyernu. Uli na ning akit mu, uling magkasakit ya, kailangan meng saupan. Anya pin atin yang suweldu. Ing madre, sasaup ya naman kalupa na, king panlalawe ning mata parehu la mu. Pero ating pamialiwa, king panlalawe kasalpantayanan. Itang madre, ya pin itang akit mu, ing susuyuan na la, e uling inutus ning gobyernu, e uling kailangan nang gawa, e uling magobra ya, e uli na ning sweldu, gagawa na, uling akakit na kareting keyang susuyuan na anak na la ning Dios. So, ating pamialiwa, deni na nung nukarin a sosopan, para-parehu kaming mebinyag, para-parehu kaming tatang. Anya pin, nung para-parehu keng tatang, para-parehu kami ang tatang, nya mikakapatad kami. Nya sosopan ke, e uli ning nanu pa man, uling kapatad ke. Parehu ke tatang, kapatad mi ya i Jesus. Balu yu pu, iting masanting a paganaka king balang metung kekatamu. King panlalawe kasalpantayanan, mikakapatad tamu. Lampas king apelidu, lampas king kamag-anak, ya pin itang lawen taya ing kekatang kayabe bilang metung a kapatad king kasalpantayanan. Balu mu, yaku pu, tabalu pu nung atin pung miras kekayu karin king San Juan ne pu. Keta pung paglimbunan banda karin. Simpli kami mu pu bie, ali pala, kalulu kami. As usual, taga-karpinteru, o di kasi i tatang ku karpinteru ya. Bisa ka te kabisa, king kanakung kapatad, o di karpinteru la naman. Yaku mu yata ing minaliwa. So, e ku ne sabian nung nanu ing bie na ning karpinteru. Balu mu na nung nukarin bilang aluagi, potang atin kang gagawan a bale, atin kang pera. Pero potang kayari, manintun ka. Anya pin meyari ku keta king elementary, San Juan Nepomuceno Elementary School. Nyang ikami pa kanita gewa de pang Tagalog, paaralang nayon ng San Juan Elementary School. Pota pung mipapamiru kami pu. Mababang paaralan. Pota pung mipapamiru ke pu, uling kalulu kami. Nukarin kami yari, keta pinakamababang paaralan. Ya pin itang, ya, king simpling kabilian. Nung akakit yu kung tatalakad keni, anya pin meyaring pari, e uli na mu na nung nukarin ning kanakung pamilya, ating sinaup kanaku. tinuring na kung anak. Malamang kekayu atyu la pa keti retang sinaup. Aliwa mu ring taga Betis, iring taga sinaup. Agyang pang retang taga lampas king Betis, sinopan, uling ating babayaran board and lodging karin king seminaryu. Mapalyari na nung nukarin ing libri ing tuition fee. Pero mamayad kang board and lodging plus abias. During our time, e yu na pu kutang tsa magkanu. Sige na pin, bang atalun to ku edad. Kanita pu nyang ikami pung magaral, kaklase ke pu ya pung Eloy. Agnang ke pung Lino Bien. Per month kanita, 350 pesos. Among katua yu na pu, tutu, ikayung anak, tumua kayu rin. Bala yu mu ikami mung tutua. So, akit mu, king kasimpling kabilian, ating tau Betis na nung nukarin sasaup. Ating tau lampas king Betis, sinaup, at meyari. Pamilya, e mu king apelyidu. Pamilya, uli na mu naman ning kasalpantayanan. Kapatad, iti ing masanting a paganaka king balang metung kekatamu. Iya pin itang akit mu, itamu ngan metung tamung pamilya. Anya pin akit mu, pauli ning binyag, akapatad taya i Jesus. E ka magdili-dili, atin kang kayabe. Anya pin patse mangadi ka, e mu sasabian, "Ibpa ku, atsu ka banua." Ali, ing kakanta mu, "Ibpa mi." Atin kang kayabe, atin kang pamilya. Yan ing paganaka king balang metung kekatamu. Ngana pin, ninuman ing tutupad king kaburian na ning Ibpa kung atsu banua, iya ing kanakung kapatad, iya ing kanakung ima. Hamun ning Dios na nung nukarin a kekatamung tata, payalala na, ituring la ring sabla anting pamilya, iluwalas ing kekatang pamilya. Balu mu, inyang atin kung apagkwentang mag-apostolate king sukulan, inyang mengutang ku, nanu ing keraklan a problema da, obat mesukul la. Ing pekibat na, iya pin itang among keraklan pu karing atsu ken around 70%. E ne man pu mig-survey, kintansya na mu. Around 70% pu karing makakulung, ing problema da pu, pamilya. Mayap a oras pu, kareng atyu king sukulan, agpang keya, 70% ing sangkan na nyatsu la karin pamilya. Mekad kulang lingap kareng pengari da. Mekad ikua na la, e da pinsinan ding karelang kapatad. Mekad akit mu minaliwa la pan, aliwa la panlalawe uli na ning pamilya. Ngeni, sasabian ning Ginu, pwede na nung nukarin. Pwede tamung maging kapatad da. Pwede na nung nukarin itamu man sumaup at itamu ing maging pengari, maging kapatad. Ay, usu la pala ring apu ngeni. Pwede kayung ikong konsintirul a apu. Maliban kareng kekayung apu, ing iluwalas, dagdagan yu ring kekayung apu, iyabe la mu naman. Dakal a manintun pamilya ngeni. Dakal mu naman na magkasakit. Sana e mu ayuda, material ayuda, ing ipagkalub. Ibie ya naman ing kekatamung lugud. At tandanan mu, atyu king kekatang kasalpantayanan, ing mamie at tumulak kekatamu para maging pamilya na ning Dios. Yan ing pekikuanan na ning kekatang patulunan Santiago. Mamuli tamu sana keya. Talakad tamu pu. Manalangin tamu ngeni, at kareng balang kayaduanan ing ipakibat, Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. Para king Santa Iglesia Katolika, mitmung kababan na sanang tanggapan ing e ya lubus alang kakulangan at kamalian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing pamuntuk tang sibiku, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang pamagkamali at magkapilit lang larinan do reti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing milalako na pag-asa, akua ra sanang akit king i Kristo atin yang makabukud a lugud para karela, ing iligtas no ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Dios a kekaming Ibpa, dune pin, ing gewa mu kaming anak kapamilatan ning binyag, akit mi la ngan sana ring sabla, anting kekaming kapatad, ban kanita tune pin lingapan la, agpang king kekang kaburian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin, kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios, ing Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, lalapit kami keka, at lalapit mi la keka deting ain mi, kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago, alang-alang king keyang pamamilatan, makapibie-bie ke sana agpang king ebanghelyo nang Kristo, at makasaup mi kalat king kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu, at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristo a kekaming Ginu, uling birian meng tinatag ing banal a kapulungan mu, babo rang pundasyun ding apostol, bayang manatiling pekawaga ning kabanalan keti king yatu, at ipayabut no karing sablang tau ding kasulatan a makauli banua. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, makisanmetung kami, daralit mipnung katapatan keka, kabang ngami ngan magkanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad pu, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya. Bayu na kusang lub idaun ing sarili king pamailas ampong kamatayan, kinua ing tinape, pepasalamatan, pinuri, pirasu, dinwang iti karing kayang disipulo, at ngana: Kuanan ye iti, ikongan, mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ing kalis, pasibayung pepasalamatan, pinuri, dinwang iti karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, minum ko kaniti, uling iti ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawad la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, kamatayan ampong pangasubling mebie, daraun mi keka tinape ning bie, kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ganakan mi. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan mu kami anting metung a Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, miganap ya sa king lugud kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, Pasiano, Obispo Emerito, sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king kekang banal a kapulungan. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad a pepainawa. Ila a minunang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kambe nang Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, esposo na, kambe ring nuan a apostol, kalupa kambe nang Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristo, a kekang Anak, king kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Anting mikakapatad ating metung a Ibpa, karing amanu nang Jesus a kekatang kapatad, nga tamung magkanta. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginung Jesucristo sinabi na karing apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kekang kaburian, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabi ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit pu na mikakametung king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la retang katatanggap king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya iting sakramentong pawaga at pasaring alang anggang kaligtasan, king pamagmasusi mi king kapigaganakan kang Apostol Santiago, magsilbi ya sanang makasaup kekami king kasalukuyan at king bie alang angga, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Viva Apung Tiago! Pasalamatan taya pu ing menimuna king banal a misa kaniting kanam nang aldo ning nobenaryo, parangal king kekatamung patulunan i Santiago Apostol. Kasalukuyan, iya pu ing kura paroko ning parokya nang San Jose Talapag-obra king Poblacion, Floridablanca. Ing kekatamu pung kabalen, Reberendo Padre Conrad M. David. Palakpakan tayo. Among Rading, dakal pung salamat king pamanantabe ampong oras a dinake yu kekami. Pasalamatan tala mu rin pu ding migdaun kaniting kanam nang aldo ning novena, Barangay San Juan Bautista, Catholic Women's League, ampon ding greeters and collectors. Palakpakan tala pu. Bukas pu, July 22, aldo Miyerkules, ding magdaun pu apin ding makatuki: Barangay San Juan Nepomuceno, Ladies of Charity, at ding Ministry of Lectors and Commentators. Mapilan pung kapabaluan, antimurin misusundu ya pa mu rin pu ing kekatamung novenaryo itang alas 4:30 ning gatpanapun. Tuki ing banal a misa itang alas 5:30 ning gatpanapun. Anti na pu ning sadya, alok da la pu ding kekatamung Betis Fiesta Committee 2026, dening raffle tickets ban asuportan la ding aktibidades ampon proyekto ning Betis Fiesta Committee. Ing partial draw pu maganap ya king October 25, 2026, at ing grand draw naman pu maganap ya king January 10, 2026. Karing bisa pung sali, makapwestu la pu ring kekatamung committee arap ning pasbul mayul. Karin naman pung bisang maglimus novenaryo booklets o ding kalipunan ding panalangin parangal kang Santiago, malyari tamu pung maglimus king kekatamung opisina a mamalagang 100 pesos. King July 25, 2026, aldo Sabado, pagmasusyan taya pu ing solemnidad nang Santiago Apostol, patulunan ning Balen Betis. Ding oras ning banal a misa, apin pu ding makatuki: alas 4 ning abak, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 10 ning abak, alas 12:30 ning gatpanapun, alas 4 ning gatpanapun, at alas 5:30 ning gatpanapun. Ibat naman pu king kekatamung opisina ning parokya, karing pung pabinyag king daratang a kafiestan, malyari ta na pung palista king opisina. Alas 11 ning abak pu ing oras na pu ning binyag. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu ngeni at parangalan taya ing kekatamung patulunan, i Santiago Apostol. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ning Banal Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, paligayan ing Ginu king bie tamu. Salamat king Dios.